Yuga mana uno daga na ango koy go go tenen na kinyo to goda tana nang di tielu ada go go yanga lamr wal no bondora ada go ngango go mo dona tana na da kyan wandar tanga bir kenyo to gonda mina katar nga rawa minya ba ari nyongo da yer tana na da kyan to don la ko dram da ran ngodon dora gal daga da ngola ngudu durunga turon ruru ngulana daddam gudurmunna idbadalo droni nyina an gudurmunna tok elli gayar ko kurek nueradi ayro nueradi nyodona me nyodon mi yinda ngula gadna mi yeje nyako nyen rera ran nyodona nyer na no yiro nan ro na no yiro balad gorme ta tari ninda tore yala tungoro yala yana da muwadi ngarinya kuduruma mai je garta burga yiro dina no waro ro man waro da yiro to koñ menda kidila to ngor landa da kar la ngulanda to ngor kar la changala mo ngor la da yeyo ango war wa brada nana ngor la to ngunduga trani nyiti na amle ngne ngan au nyedi ngana nyiti nana da ngubunguna nyakodar nana gi bang tok trana ngubu ko na ngudi yali ka gro kom dara tap ko brata gi de yeyiro to ngara kira guda adnana da tare je gono top nyudona dare amde de amle ngene ngen ayuru wa wondi dangara kira guda nganda marna lemido toron to ngoye kom ratam kurngila telamna nga ngunni gomna go gula gdana udrum na da kota ga yerne ndir tapad gomna ku gilen ko tongue tok dar te ginda na te monda nyiro monda woni do je tok mo enda nyiro do je kidra tok tinyenda tungandi turugurtu mu bunga tranda gor mamla til yar lati rati nyiti yangu yangi mudli yimna tumbar lagi die komne tok no wadi do na dun tuwan dun man nadlo do mara yimo tayar do na wuyi mai nan yin tok wurru do wanda ngan na nyitri je trigir chigidla trigi legi na su yurtalu bar la wungi ta dinda do dum ma tunwa ela to bona komne daga te dadana na die kayirwa ma tena era parlu ta maije enda gar kanal tunga ele tunga ba tunga ro tunga te kul bungulungu ayiruna na da wi mi ye ni ta kundra na nyendu gini ayiro ngano ro tro na da ka yiro wala udena manana nga go eri wore kuna na yiro udena da nga ala ngara ci gudu banalu ece mai je ngano ta dum bar lagi ka kin da dro gomna ngwan ta ngara kera gura mar ndidum da dum urlu da bri tunga ta urate yagu yigidra tra ra dinga mu nga ngu tok ma kay baga da ngolinya nela ngumertul na ngudur mun ratab yata goro no tela no tena da ba yangu angana ba yingna yata to no mupid abrum ba yingna yiru gelle pid mun dalam dar to ngum ma ngi yaw yata gana ni ngare to ngumertul ngun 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 duguna da ba yingna di anganu ngum burla gi ni ndagu mendu gwalo go yerno ma andi gi ni ndagu ma gata do ro yi ni gata mo ma ya ga yerni kono buburla do la ni dak tenre ngamal ngoro kana gono wabdal gono ngon go da raya na lene tagna dro yowe de tagani te tagda yero kono tan won gremel nge tadra ko tel nge mo ga yerna ba mo mragadi to wadi yerni nyamni ruguden na nyamni ko yam dela tan wal nge to wal nge nyale nyilen nyamne to topon mo wal nge to murtiga nan gor ko to nan ngundu to banda angara ki nyale ga kamay jigono umdu nyelle ta nid ngar ngor da wono hadu go ina ayi turuna nda mayar do dana iri ngangale lam do dana gajirware tamay do gomna warta ko do ngiri na ludumba kutal gonu mulaga nga do tanyete kyalda de elnga nda da ndaji tok dañu wamna daga na awshi nandar le liyaw nda marga do ko kay kit ngaraw dundu do yi papa angara ki ratam